ሰላም ጤና ይስጥልን ውድ የተከበራችሁ የቻናላችን ተከታታዮች በዛሬው ቪዲዮአችን እንግዲህ ካርቦሃይድሬት ሜታቦሊዝም የምንጀምር ይሆናል ማለት ነው። በተከታታይ ቪዲዮዎቻችን ስለ ካርቦሃይድሬት ሜታቦሊዝም ያሉትን አጠቃላይ ሜታቦሊክ ፓዝዌይስ ኦፍ ካርቦሃይድሬት ሜታቦሊዝም የሚሉትን የምንመለከት ይሆናል ማለት ነው። እንግዲህ ዛሬ ዳይጀሽን ኤንድ አብዞርፕሽንስ ኦፍ ካርቦሃይድሬት የሚለውን እንጀምራለን። ለዚህ ቻናል ግን አዲስ ከሆናችሁ ቻናሉን ሰብስክራይብ እንዲሁም ደግሞ ቪዲዮውን ላይክ በማድረግ እንድትጀምሩ እያሳሰብኩ እስከ ቪዲዮ ፍጻሜ ድረስ አብራችሁን ዝለቁ። በተለይ ደግሞ የምንለቃቸው ቪዲዮዎች እንዲደርሷችሁ የደወል ምልክቷን መጫናችሁን አትዘንጉ ማለት ነው። So today we discussed about the starting or the first stage or the first part of carbohydrate metabolism. So we'll see the carbohydrates digestion, absorptions of carbohydrates, and that of the fate of the digestive product of carbohydrate metabolism. And second, we'll try to see in the next video on glycolysis metabolism or glycolysis pathway, and then pentose phosphate pathway as well as glucuronic acid pathway plus that of glycogen metabolism. At the end, we'll try to see the disorders associated with the carbohydrate metabolism that we call diabetes mellitus. ስለዚህ እንግዲህ ከመጀመሪያው ስንጀምር ሜታቦሊዝም ምንድን ነው? We have three types or three stages of catabolic pathways. So metabolic diets, particularly the foodstuffs that may be proteins, it may be carbohydrates, it may be what fats or lipids can be digested to their respective building blocks. This is what stage one of the metabolism or stage one of the catabolism process እንላቸዋለን። እንደ ፕሮቲን፣ ካርቦሃይድሬት እና ፋት ያሉ ምግቦች ወይም ደግሞ ኮምፕሌክስ ፉድ የምንላቸው ወይም ደግሞ ኮምፕሌክስ ባዮሞሌኪል የምንላቸው ወደ ቢልዲንግ ብሎካቸው ወይም ደግሞ ሪፒቲንግ ሰብስቲቲዩታቸው እንደ ፋት ወደ ፋቲ አሲድ፣ ፖሊሳካራይድ ወደ ሞኖሳካራይድ ላይክ ግሉኮስ ይሄዳሉ ማለት ነው። አሚኖ አሲድ ደግሞ ጀነሬትድ ፍሮም ፕሮቲን ዳይጀሽን ማለት ይሄ ምን እንለዋለን? ፕራይመሪ ስቴጅስ ኦፍ ካታቦሊዝም እንለዋለን። ዘ ሰከንድ ስቴጅስ ኦፍ ሜታቦሊዝም እነዚህ ኢንድ ፕሮዳክት ኦፍ ኮምፕሌክስ ባዮሞሌኪል ዳይጀሽን ኦር ቢልዲንግ ብሎኮች ወደ ምን ይሄዳሉ? ቱ ዲግሬድድ ኢንቱ ኮመን ሴንትራል ኢንተርሚዲየት ሞሌኪል ኮልድ አሴታይል ኮኤ ይላሉ። ዲስ ኢዝ አሴታይል ኮኤ ኢዝ ዘ ሴንትራል ሃብ ፎር ሴሉላር ሬስፓይሬሽን። ሴንትራል ሃብ ወይም ደግሞ ሴንትራል ኢንተርሚዲየት ፕሮዳክትስ ኦፍ the metabolisms of protein, carbohydrate, and fat እንለዋለን ማለት ነው። This is the second stage of metabolism or catabolism, and the third stage of the metabolism is degradation or oxidation of these two carbon fragment acetyl CoA to enter into citric acid cycle and electron transport chain. At the end of the day, it can generate ATP for cellular purpose and what releases some waste product like carbon dioxide and water. This is what we call the third stage of the metabolism. When we come up to the terminologies or basic the terminologies of metabolism, this metabolism is defined as the totality of chemical reactions or overall chemical reaction that occurs in the living organism. እንደ አጠቃላይ ሴላችን ውስጥ ወይም ደግሞ በሊቪንግ ኦርጋኒዝም ላይ የሚካሄድ ማንኛውም ኬሚካል ፕሮሰስ፣ ኬሚካል ቼንጅ፣ ኬሚካል አስፔክት ምን ተብሎ ይጠራል? ሜታቦሊዝም ብለን እንጠራዋለን። This is the totality of chemical reaction. It may be digestion, it may be absorption, it may be transportation, it may be excretion, or it may be exchange of materials. We call them metabolism. This metabolism is enables us to maintain life or to enable sustainability of life ወይም ደግሞ ህይወት ቀጣይነት እንዲኖረው እንዳጠቃላይ ጤናችን የተጠበቀ ሆኖ እንዲቀጥል ሴሎቻችን ኤነርጂ እንዳይሉ ዲፕሌት እንዳያደርጋቸው የሚያደርግ ዋና ኬሚካል ሪአክሽን በሴል ወይም ደግሞ በህይወት ባለው ኦርጋኒዝም የሚካሄድ ነው ማለት ነው። This is very important. Metabolisms of carbohydrate is very important to maintain glucose or blood sugar homeostasis ranging from 70 up to 120 milligram per deciliter. This is the range of blood sugar during fasting conditions that we call FBS or fasting blood sugar እንለዋለን ማለት ነው። This is what we call fasting blood sugar. So these metabolic reactions or metabolism can subdivided into three divisions, particularly anabolic reaction, catabolic reaction, and amphibolic reactions. ሜታቦሊዝም የምንለው እንዳጠቃላይ እንግዲህ ኬሚካል ሪአክሽን በሊቪንግ ኦርጋኒዝም የሚካሄድ ነው ካል ይሄ ሜታቦሊዝም በስንት ልንከፍለው እንችላለን? በሶስት ሜጀር ሰብዲሲፕሊን ወይም ደግሞ ሶስት ክላሶች እንከፍለዋለን። የመጀመሪያው ምንድነው? አናቦሊክ ሪአክሽን ወይም ደግሞ ሲንቴሲስ ሪአክሽን ይባላል። which is what build up reaction ብለን እንጠራዋለን። that is why simpler molecules or
building blocks can be what complexed or can what join together to form complex huge biomolecules, like the amino acids can goes to the synthesis of protein, the simple sugars to polysaccharides, and that of the fatty acids to fats. And this sort of metabolic reaction, anabolic reaction or synthesis reaction, requires energy to take place. ስለዚህ ምን ይፈልጋል ማለት ነው? ኢነርጂ ወይም ኤቲፒ ያስፈልገዋል ማለት ነው፣ ወይም ደግሞ ይጠቀማል እንደማለት ነው። the other metabolic reaction is catabolism. cut ማለት break down or oxidize ማለት ነው፣ ወይም ደግሞ huge or complex or large biomolecules are degraded or breakdowns to their respective building blocks ወደ simpler biomolecules breakdown የመሆን ወይም ደግሞ oxidize ማድረግ ወይም ደግሞ ምግብ ሲፈጭ ማለት ነው። breakdowns of complex compounds or complex biomolecule to their respective building block or simpler biomolecules, and finally targeted to generate ATP or provides or produce ATP. ATP ምን ያደርጋል ማለት ነው? ለሴላችን ያመርታል ማለት ነው። don't forget it, anabolic reaction uses ATP, but catabolic reaction, this is produces ATP. And the other subdisciplines of metabolism is amphibolism. This is a crossroads of metabolism where it can comprise of a complex of reaction. Particularly, it can have both catabolic nature and amphibolic natures, and that is why the best example is TCA cycle or Krebs cycle can have catabolism reaction, that is breaking down of some intermediates, and it can also have the capacity or the tendency to have anabolic natures. So let's come up to the digestions of carbohydrate. የኔ ያክል እንግዲህ ስለ ኢንትሮዳክሽን ኦፍ ሜታቦሊዝም ካወራን ካርቦሃይድሬት እንዴት ዳይጀስት ይሆናሉ፣ ዳይጀሽናቸው ምን ይመስላል የሚለው እናያለን። ሶ about 60% of the human diet is consist of carbohydrates. አብዛኛው ምግባችን የምንመገበው ወይም ደግሞ የሰው አጠቃላይ ምግብ 60% ምንድነው ተብሎ ይገመታል ማለት ነው? ካርቦሃይድሬት ወይም ደግሞ ኃይል ሰጭ ምግብ ናቸው ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። therefore these carbohydrates separation and breakdowns of food stuff, particularly these carbohydrates can be break down into simpler or sugars called metabolizable forms through the process of digestion. Digestion is the process of breaking down complex biomolecules through what? Mechanical digestion or that of chemical digestion. Mechanical digestion without chemicals, without enzyme ማለት ነው. That is why chemical digestion with the help of, with the aid of enzymes or proteins ማለት ነው. So digestion is a process of breaking down of large or complex organic molecule to their respective smaller ones or building blocks. በጣም ኮምፕሌክስ ሆኖ በጣም ሂውጅ የሆነ ምግብን ወደ ምን መፈጨት ማለት ነው፣ ወይም ደግሞ ወደ ቢልዲንግ ብሎካቸው መቀየር ማለት ነው። so in digestive tract, that is why dietary polysaccharides or disaccharides, this is complex sugars, complex sugar እንላቸዋለን. it may be polysaccharide or it may be disaccharide, can converted into or oxidized to monosaccharide with the help of glycosidase enzyme. this is what a chemical digestion ማለት ነው። በግላይኮሳይዴዝ ኢንዛይም አማካኝነት እነዚህ ኮምፕሌክስ ካርቦሃይድሬት it may be polysaccharide ሊሆን ይችላል፣ ዳይሳካራይድ ወደ ምን ወደ ሞኖሳካራይድ ኦክሲዳይዝ ይሆናል ማለት ነው። this is why we call the digestions of carbohydrates. so carbohydrate diets or carbohydrate rich meals can be divided into three major categories. እንግዲህ ካርቦሃይድሬት ምግብ እንዳጠቃላይ በሶስት ይዘቶች እንከፍለዋለን ማለት። አንደኛው ምንድነው? readily or easily absorbable carbohydrate እንላቸዋለን። that do not require digestion, digest የማይሆኑ ወይም ደግሞ ሊፈጩ የማይገባቸው ወደ circulation ወይም ደግሞ ወደ blood stream በቀጥታ ምን የሚሆኑ ማለት ትራንስፖርት መሆን የሚችሉ they are easily absorbable sugars. those are simple sugar ናቸው ወይም ደግሞ monosaccharide ናቸው ማለት ነው። like እንደ glucose, mannose, galactose, fructose, and pentose are the simplest sugar that are readily absorbable to the circulation without digestion. So the second class or the second category of dietary carbohydrate is that we call digestible carbohydrates. When we say digestible carbohydrates, they are completely digested and requires what? digestion before absorption ማለት ነው። absorb ከመሆናቸው ወይም ደግሞ ትራንስፖርት ከመሆናቸው በፊት ምን ይፈልጋሉ ማለት ነው? they must be digested in digestive organs. so completely digested into their respective what? building blocks or monosaccharides. ወደ monosaccharide መሆን አለባቸው፣ ዳይጀስት መሆን አለባቸው ማለት ነው። that is why monosaccharides ምንድናቸው ብለን readily or easily absorbable sugar ስለሆኑ እነዚህ ግን ዳይጀስቲቭ እና ዳይጀሽን ይጠብቃቸዋል ማለት ነው። before digestion ማን ነው absorption ማለት ነው። those are complex sugars.
that is why polysaccharide, starch, glycogen, dextrin ወይም ደግሞ እንደ ዳይሳካራይድ ማልቶዝ፣ ሱክሮዝ፣ ተሪሃሎዝ ኤንድ ላክቶዝ የምንላቸው ዳይጀስቴብል ካርቦሃይድሬትስ እንላቸዋለን። the third class of dietary carbohydrate የምንለው ሶስተኛው እንግዲህ ካርቦሃይድሬት ዳይት ብለን የምንጠራቸው ምንድናቸው? ነን ዳይጀስቴብል ወይም ደግሞ ዲያተሪ ፋይበርስ ይባላሉ። ፋይበር የሚባለው ወይም ደግሞ ፋይበር የበዛባቸው ምግቦች ይባላሉ ማለት ነው። እነዚህ ፋይበር ምንድናቸው? undigestible carbohydrate. They cannot be digested in our gastrointestinal tract, particularly in digestive organs, because of the lack of digestive enzyme in our GI or in the ሴልስ ማለት ነው። ዳይጀስቲቭ ኢንዛይሞች ስለሌሉ ዳይጀስት መሆን አይችልም ማለት ነው። ሶ when we are trying to see or discuss about the dietary fibers or undigestible carbohydrate are indigestible portions of the dietary cereals or seeds and plant polysaccharide like cellulose, hemicellulose, lignin and gums የምንላቸው ምንድን ናቸው? they are carbohydrates but they cannot be digested in our body ማለት ነው። በሰውነታችን ውስጥ ያስፈልጉናል አብረውን ወይም ደግሞ ብዙውን ጊዜ ሪከመንድ ይደረጋሉ ወይም እንድንወስዳቸው በተለይ ይበረታታል። ነገር ግን ዳይጀስትድ አይሆኑም ማለት ነው። ለምንድን ነው ዳይጀስት የማይሆኑት? there is no enzyme, there is no chemicals that digest the dietary fibers in our cells or in our body ማለት ነው። but every individual is recommended to take what 19 up to 38 grams per day of dietary fiber እያንዳንዱ ሰው በቀን 19 እስከ 38 ግራም ምን በቀን ምን መውሰድ አለበት? ዲያተሪ ፋይበር ወይም ደግሞ ፋይበር የበዛበት ምግብ ወይም ደግሞ ፋይበር ያላቸው ምግቦች ያ ማለት undigestible carbohydrate ማለት ነው። but this will be increased with increasing age. so dietary fiber is very important medically as well as in clinically. They can reduce the risk of bowels irregularity, that is why obesity በተለይ ደግሞ የፋት ክምችትን ምን ያደርጋል? ይቀንሳል ማለት ነው። heart disease like cardiovascular complication, cancer and ዲኤምን የመቀነስ ካፓሲቲ ቴንደንሲ ያላቸው ማለት ነው። ስለዚህ በተለይ እነዚህ ክሮኒክ ዲዝ ያለባቸው እንደ ስኳር፣ እንደ ካንሰር እንዲሁም ደግሞ እንደ ግፊት ያለባቸው ሰዎች ይሄ ፋይበር ወይም ደግሞ በጣም ይሄ ፋይበር የበዛባቸው ምግቦችን እንዲወስዱ ይመከራል ማለት ነው። soluble fibers are very important to lower elevated blood cholesterol levels. ኮሌስትሮል እንዳይበዛ ወይም ደግሞ ኮሌስትሮል መጠን በሰውነታችን ይመጣጠናል ወይም ደግሞ ባላንስ እንዲሆን ያደርጋሉ ማለት ነው። soluble fibers also helps to slow digestion. Slow digestion can also balances the blood sugar levels or blood glucose levels. So insoluble fiber also have shown to promote healthiness of the heart cells. ካርዲያክ ሴሎችን ጤንነታቸው የተጠበቀ እንዲሆን ያደርጋል ማለት ነው። so next let's try to see metabolisms of carbohydrates, particularly the digestions of digestible carbohydrates. digestible carbohydrates እንዴት ነው ዳይጀሽናቸው ምን ይመስላል ወይም ደግሞ በሴላችን ውስጥ በሰውነታችን ውስጥ እንዴት ነው የሚፈጩትና ወደ ኢነርጂ የሚቀየሩት ማለት ነው። because every cells of our organs, systems, tissues and the likes are requires what energy from every biomolecules, particularly carbohydrate, protein and lipids. so the digestion of carbohydrates starts in the mouth with the actions of salivary alpha amylase enzyme. this salivary alpha amylase enzyme የሚባለው ምራቃችን ላይ ወይም አፋችን ላይ የሚመነጭ ኢንዛይም ነው። ምን ለማድረግ? ካርቦሃይድሬትን ዳይጀስት ለማድረግ በተለይ ደግሞ ስታርችን ወደ ዴክስትሪን ወይም ደግሞ ወደ ስሞለር ፖሊሳካራይዶች ወይም ደግሞ ሾርት ቼንስ ኦፍ ፖሊሳካራይድ ለመቀየር ያስፈልገናል ወይም ደግሞ ያገለግላል ማለት ነው። this alpha amylase, particularly salivary alpha amylase, is zymogen secreted ordinarily in inactive forms. በኢንአክቲቭ ፎርም ነው የሚመነጨው ወይም ደግሞ የሚመረተው ማለት ነው። it requires activator chloride ion can activate the salivary alpha amylase and it is targeted to cleave alpha 1,4 glycosidic bond in polysaccharides. ፖሊሳካሪድ ላይ አልፋ 1,4 ግላይኮሳይዲክ ቦንድ ምን ያደርጋል? ሃይድሮላይዝ ያደርጋል ማለት ነው። the enzyme works at optimal temperature basically in the neutral condition 6.6 up to 6.8 አካባቢ ነው የሚሰራው። ስለዚህ ኒውትራል ኢንዛይም ነው። ፔቹ ከፍ ሲል ምን ያደርገዋል? ዲኔቸር ያደርገዋል ማለት ነው። so there is no once carbohydrate digestion in the mouth is already completed, it can be transported to the stomach. አፋችን ላይ መፈጨት ካለቀ በኋላ ወይም ደግሞ ከታኘከ በኋላ ምግብ ወዴት ይሄዳል? ወደ ስቶማክ ይሄዳል ማለት ነው። here in the stomach there is no carbohydrate digestive enzymes are secreted in the stomach. however there is a secretion of an acid called hydrochloric acid. hydrochloric acid የሚባል በሰውነታችን በተለይ ደግሞ በስቶማክ በሆዳችን ውስጥ የሚመረት
ትልቅ ስትሮንግ የሆነ አሲድ አለ ማለት ነው። ይሄ ስትሮንግ አሲድ ምንድነው ጥቅሙ? ኢት ካን ብሬክስ ኢፍ ዴር ኢዝ ሱክሮዝ ሪችድ ሜልስ ኦር ሱክሮዝ ካለ ካርቦሃይድሬታችን ላይ ወይም ደግሞ ኃይል ሰጭ ምግቡ ሱክሮዝ ካለው ምን ያደርጋል? ወደ ግሉኮዝ እና ወደ ፍሩክቶዝ ይቀይራል ወይም ደግሞ ኦክሲዳይዝ ያደርጋል። unless nothing to do in the digestion of carbohydrates. But there is no enzymes responsible for digesting of carbohydrate in the stomach. Once it is mixed with an hydrochloric acid, እዚህ ላይ እንግዲህ ሆዳችን ውስጥ ወይም ስቶማክ ላይ ይሄ ካርቦሃይድሬት የተመገብነው ምግብ ከአሲዱ ጋር ሚክስ ካረገ በኋላ ወዴት ይሄዳል? ወደ ስሞል ኢንተስታይን ወይ ደግሞ ወደ ቀጭኑ አንጀት ይገባል ማለት ነው። So most carbohydrate digestion takes place in the small intestine with the actions of what? Disaccharide enzymes. This is the place where complete digestion of carbohydrates takes place. At the end of the day, that is why after completion of the digestion of carbohydrate, there are what? Undigested fibers. Undigested carbohydrates dietary fiber ከሆነ digested አይሆንም። ስለዚህ ፋይበሩ ምን ይሆናል ማለት ነው? is sent to what? colon or to the large intestine and finally eliminated from our body through feces. ፊስስ አማካኝነት ወይም ደግሞ ወደ ሰውነታችን ውጪ ይወገዳሉ ማለት ነው። the end product of carbohydrate digestion, monosaccharide is absorbed to the circulation ማለት ነው። So what it seems like the digestion of carbohydrate in the small intestine as the food that is coming from the stomach is exposed to pancreatic juice because it is what? acidic ነው። ከስቶማክ የመጣው አሲዲክ ስለሆነ ስለዚህ ምን ያደርጋል ማለት ነው? the pancreas is triggered to release bicarbonate ions. This bicarbonate is a conjugate strong base ነው። ስለዚህ ሃይድሮክሎሪክ አሲዱ ምን ያደርጋል ማለት ነው? neutralize the acid. As a result, the pancreas also release or secretes an enzyme called pancreatic alpha amylase enzyme. Just like that of a salivary alpha amylase enzyme, it works at neutral pH around 7.1 and it will be activated by chloride ions and it continues the process of degradation or breaking down of starch in the small intestine ማለት ነው። እዚህ ጋር እንደምትመለከቱ እዚህ ጋር ኢሜጅ ላይ እንደምትመለከቱ እንዲህ ፖሊሳካራይዶችን ስሩ ዘማውዝ እንወስዳለን ማለት ነው። with the actions of salivary alpha amylase enzyme degraded ያደርጋቸዋል ዘን ወደ ስቶማክ ይገባል። ስቶማክ ላይ ምን አለ? HCl that is low pH ነው ማለት ነው። stop actions of salivary alpha amylase enzyme ይቆማል። ምክንያቱም አሲዲክ ስለሆነ በጣም ፒኤቹ ዝቅ ስለሚል ፒኤቹ ደግሞ ቅድም እንዳየነው ሳላይቫሪ አልፋ አሚሌዝ የሚሰራው ከ6.6 ከ6.8 ነው። ደን ከስቶማክ ላይ ምንም አይነት ዳይጀስቲቭ ካርቦሃይድሬት ኢንዛይም የለም። ስለዚህ ወደ ምን ይመራል? ወደ ስሞል ኢንተስታይን። ወደ ስሞል ኢንተስታይን ሲሄድ ይሄ ምግብ ፓንክሪያስ ምን ያደርጋል? ፓንክሪያቲክ አልፋ አሚሌዝን ያመነጫል። አዘ ሴም ታይም ባይካርቦኔት አዮን ሪሊዝ ያደርጋል። ባይካርቦኔቱ ምንድነው ጥቅሙ? የሃይድሮክሎሪክ አሲድ ከስቶማክ የመጣው ኒውትራላይዝ ያደርጋል። while the pancreatic alpha amylase can digest or break down the starch to smaller disaccharides and that of the short chains of polysaccharide ማለት ነው። So what is once the digestion has been completed, ይሄ carbohydrate digestion ካለቀ በኋላ ምንድነው የሚቀጥለው? Absorption of carbohydrates. So once the carbohydrate digestion is ended in the small intestine, the monosaccharide is the end product of carbohydrate digestion which is transported across the mucosal cells. So there are two methods or two ways of carbohydrate transportation or absorption to the cell. One, sodium dependent active transport that can depend on energy and sodiums that can triggered by sodium potassium ATPase by utilizing ATP. That is why it transports sugars against concentration gradient from the lower concentration to the area of higher concentrations by utilizing ATP. Most of the time, sugars or carbohydrates which have OH group or hydroxyl group at carbon number 2 on the right side prefers and transported by sodium glucose linked transporter system or active transport mechanism. The other one, sodium independent and energy independent facilitated diffusion, that is why it does not require sodium, that does not require energy for transportation. This is a transportation, again, this is why down concentration gradient and does not require energy. Energy ያስፈልገው higher concentration ወደ ምንድን ነው? ወደ lower concentration ነው። ስለዚህ mostly fructose and that of pentose prefer this sort of transportation systems of the
mechanisms by which the sugars can be transported to the mucosal cells of the bloodstream. So what does that mean, active transport? That's sodium dependent active transport or sodium potassium ATPase triggering transport mechanism. This is what actively transport what glucose. ይሄ ምንድነው? አብዛኛው active transport ስንል ምን ይፈልጋል ማለት ነው? ኢነርጂ ይፈልጋል ማለት ነው። That is why it can transport glucose and galactose against ነው። Against what? Concentration gradient from higher the lower to higher concentration ነው ማለት ነው። So it is carrier mediated ነው. That is why it is what depends on ሶዲየም ሊንክድ ትራንስፖርተር ተብሎ ይጠራል። ሶዲየም ያስፈልገዋል። ሌላ ምን ይፈልጋል? ኢነርጂ ይፈልጋል ማለት ነው። primarily present in the lumen of intestine and that of the kidney ኪድኒ እና ኢንተስታይን ላይ ሞስትሊ በጣም የሚገኙበት ወይም ደግሞ ፋንክሽናል የሚሆኑበት ቦታ ነው ማለት ነው። we have two types of active transport systems. That is why sodium glucose linked transporter 1 which is in the intestine that absorbs nutrient or absorbs glucose from food. The other one SGL2 ወይም ደግሞ sodium glucose linked transporter system 2 in the kidney particularly for glucose reabsorptions. So in the intestine from lumen to the enterocyte the glucose is transported by SGLT1 while in the enterocyte to the bloodstream is transported by facilitated diffusion called GLUT transporter 2. እዚህ ጋር እንደምትመለከቱ ኢንተስታይናል ሉመን ላይ እንግዲህ ምንድነው ግሉኮስ አለ ማለት ነው። ግሉኮስ ባይ ሶዲየም ዲፔንደንት አክቲቭ ትራንስፖርት አማካኝነት ምን ያደርጋል? ወደ ውስጥ ይገባል ማለት ነው። እዚህ ጋር እንደምታዩት ግሉኮስ ካን ቢ ትራንስፖርትድ ባይ SGLT1 ቱ ዘ ኢንተስታይን ማለት ነው። ኢንተስታይን ላይ ከገባ በኋላ ግሉኮስ ካን ቢ ትራንስፖርትድ ባይ ፓሲቭ ትራንስፖርት ሜካኒዝምስ ኦፍ ግሉት ቱ ወደ ብለድ ስትሪም ወይም ደግሞ ወደ ሰርኩሌሽን ይወስደዋል ማለት ነው። ሙቴሽን ኢን SGL1 ሊድስ ቱ ዋት ፖቴንሻሊ ፋታል ኒዮናታል ግሉኮዝ ጋላክቶዝ ማልአብዞርፕሽን ይመጣል። ስለዚህ ዲያተሪ ፍሩክቶዝ አዝ ኤ ሜን ሶርስ ኦፍ ሹገር ይሆናል ማለት ነው። እዚህ ጋር እንደምትመለከቱት ደግሞ ምንድነው በሞስትሊ እነዚህ ግሉት ትራንስፖርተር አስ ዌል አስ SGLT ትራንስፖርተር 1 ኤንድ SG ትራንስፖርተር 2 ላይ ኪድኒ ላይ ሪአብዞርፕሽን ምንድነው ጥቅማቸው የሚለውን ለምሳሌ ቱቡላር ሉመን ላይ በተለይ ሶዲየምን እንዳደርጋን ወደ ውስጥ ያስገባል በSGL2 አማካይነት ስሩ ዋት ግሉኮዝን በሶዲየም አማካይነት ወደ ውስጥ ያስገባን ዘንድ ወደ ኢንተስታይን ደግሞ ስሩ ግሉቱ ወይም ደግሞ ግሉት ትራንስፖርተር ትራንስፖርት ያደርገዋል ማለት ዘ ሴም ታይም ግሉኮዝ ኢን ዘ ሌት ፕሮክሲማል ቲዩብ ላይ እንደምታዩት ግሉኮዝን በሁለት ሶዲየም በመጠቀም ሁለት ሶዲየም ትራንስፖርት ያደርገዋል ስሩዋት SGLT1 ሱ ዘ ኢንተስታይን ዘን ግሉቱ ምን ያደርጋል? ግሉኮዝን ሪአብዞርብ ቱ ዘ ሰርኩሌሽን ወይም ደግሞ ኢንተስታይናል ስፔስ ላይ ምን ያደርገዋል ማለት ነው? ሪአብዞርብ እንዲሆን ያደርጋል ማለት ነው። ተፈጠንኩባችሁ አውቃለሁ ግን በጣም እንዳይረዝም ቪዲዮ እየሞከርኩ ነው ማለት ነው። ፋሲሊቴትድ ዲፊውዥን ወይም ደግሞ that is why sodium independent and energy independent transport system የምንለው this is what we call sodium and energy independent ነው። ምንም ኢነርጂም ምን ያስፈልገውም ሶዲየም ያስፈልገውም ማለት ነው። that is transports again the down concentration gradient from higher concentration to lower concentration ነው ትራንስፖርት የሚያደርገው ማለት that is why mediated by that is transmembrane proteins or we call glut transporter ናቸው። ግሉት ማለት ግሉኮስ ከሚለው እና ትራንስፖርተር ከሚለው ደግሞ ቲን ወስደን ግሉት ትራንስፖርተርስ አር ትራንስመምብሬን ፕሮቲን። እንደምታውቁት ግሉኮስ ወተር ሶሉብል ፓርቲክል ነው። በሴል መምብሬን ላይ በቀላሉ ክሮስ ማድረግ ወይም ደግሞ መግባት ስለማይችል ምን ይፈልጋል? ትራንስፖርተር። እነዚህ ትራንስፖርተሮች ምን እንላቸዋለን? ትራንስመምብሬን ፕሮቲኖች ወይም ግሉት ትራንስፖርተር እንላቸዋለን ማለት ነው። they act as crucial mediator for cellular energy uptakes በተለይ ከግሉኮስ የሚገኘውን ኢነርጂ በቀላሉ ማግኘት እንዲቻል ይረዳሉ ማለት ነው። that's why transports glucose and other hexose or monosaccharides from mucosa into the blood circulation or to the blood. That's why into the blood and to all other body cells without energy and sodium ማለት ነው። So the absorption of fructose and pentose also of glucose and galactose through facilitated diffusion occurs when that is why the lumen concentration is what favorable or conditionally favorable ከሆነ ነው ማለት ነው። so glucose transporter የምንላቸው 14 transmembrane ፕሮቲኖች አሉ ማለት ነው። they can transport sodium without sodium and energy down their concentration gradient from higher concentration to lower concentration ነው ማለት ነው።
እነዚህ ግሉት ትራንስፖርተር ናቸው ቲሹ ስፔሲፊክ ናቸው ማለት ነው። በተለይ ደግሞ ግሉት ትራንስፖርተርስ አር ዲስፕላይ ቲሹ ስፔሲፊክ ፓተርን ኦፍ ጂን ኤክስፕሬሽን ፓርቲኩላርሊ ግሉት 3 ለምሳሌ ስናይ ፕራይመሪሊ ግሉኮስ ትራንስፖርተር ነው ኢን ዘ ኒውሮን። ግሉት 1 ምን ነው ዘ ሞስት አባንዳንት ኢን አርቢሲ ኦር ኤሪትሮሳይት ኤንድ ብሬንስ but it is low in adult muscles. Glut 4 is abundant in adipose tissue of that is ስኬለታል መስል ላይ እና ቲሹ ላይ በጣም አዲፖስ ቲሹ ላይ በጣም ፕሪዶሚናንት ነው ማለት ነው። the number of GLUT4 transporters active in the tissue is increased by insulins, so other GLUT isoforms and isotypes are also tissue specific distributions. So let's try to see what type of GLUT are responsible for each tissues. GLUT1 is present in the RBC, right? Particularly in the brains, in the RBC, in the kidney, and the colons, as well as in the retina and placenta. It can glucose uptake in most cells. GLUT2 surface of the intestinal cells and the liver and beta cells of the pancreas, and majorly low affinity allow for glucose, but higher Km value ማለት ነው. Glucose uptake in the liver, glucose sensor in the beta cells of the pancreas. GLUT3 is predominant in the neuron and the brain and high affinity allow for glucose, and it can transport glucose into the brain cells or neural cells. The other one, GLUT4 ምንለው ደግሞ it is predominant in adipose tissue and skeletal muscles as well as cardiac muscles, so it is insulin mediated glucose uptakes and the cells. So GLUT5 ምንለው ደግሞ it is small intestine, testes, sperm cells and kidney are predominantly contains this GLUT5, and it is transport or potent and was selectively, or it is what the unique to transport fructose transporter and poor ability to transport glucose. The other one is the glucose GLUT7, that is why predominant in the liver and endoplasmic reticulum, which transport glucose from endoplasmic reticulum to the cytoplasm. The other is what sodium dependent ግሉት ሊንክድ ትራንስፖርት ሲስተም ቀደም እንዳልኳችሁ ኢንተስታይን እና ኪድኒ ላይ ይገኛሉ። ሶ ኮ ትራንስፖርት ወይም ዳት ኢዝ አጌንስት ኮንሰንትሬሽን ግራዲየንት ነው። ኤነርጂ ያስፈልጋቸዋል። ዳት ትራንስፖርትስ ዋት ግሉኮዝ ፍሮም ዘ ሉመን ቱ ዘ ሴል ኤንድ ቱ ዘ ብለድ ሰርኩሌሽን ማለት ነው። ሶ ዋት አር ዘ ፋክተርስ ዊች አፌክት አብዞርፕሽንስ ኦፍ ሹገርስ? አብዞርፕሽንስ ኦፍ ሹገር ሜይ ቢ አክቲቭ ትራንስፖርት ሊሆን ይችላል። እንግዲህ ሌላኛው ምንድነው ፋሲሊቴትድ ዲፊውዥን ሊሆን ይችላል። እነዚህን ፋክተር ወይም ደግሞ ሊቀንሷቸውና አፌክት ሊያደርጓቸው የሚችሉ ነገሮች ምን ምን ናቸው? When we come up the factors affecting the rate of absorption of monosaccharides, primarily determined by the time of contact between what the bolus of the food and intestinal mucosal cells, like the hormones, vitamins, and that of mucous membranes are the major factors which affect absorptions of sugars. When we see the hormones, T3 and T4, that is thyroid hormones, increase the sodium potassium ATPase units that leads to increased absorptions of carbohydrates or monosaccharides. The other one, aldosterone hormone, absorptions of hexose is linked directly with sodium ion. Therefore, in case of adrenocorticoid deficiency, absorptions of sugar is impaired, right? Where the adrenocorticoid cell or hormone is deficit. The other one, vitamins. Vitamins are very vital for what the cofactor in carbohydrate absorption and transportation. So deficiency of vitamins like thiamine, pyridoxine, and pantotonic acid leads to what? Diminish or reduce absorptions of the sugars or carbohydrates. Mucous membrane, unhealthy mucous membrane decrease what? The absorptions of sugars. So the other one, very important, the concept is glycemic index of foods. So this glycemic index is a measure or an indicator of the rapid blood glucose, how it will increase the blood sugar levels when we consume certain type of diets or foods relative to or compared with that of pure glucose. That is why pure glucose has a glycemic index of 100. So foods with low glycemic index are digested and absorbed slower than that of higher GI values. So this is why this causes a slower raise or a slower increase in blood sugar levels. በተለይ ደግሞ glycemic index የምንለው
አጠቃላይ የምንመገባቸው ምግቦች ከግሉኮስ አንጻር የብለድ ሹገር ሌቭሉን የመጨመር ካፓሲቲያቸው ወይም ደግሞ ቴንደንሲያቸው ወይም ደግሞ የምንመገበው ምግብ በምን ያክል ፐርሰንት የግሉኮስ መጠንን ወይም ደግሞ ብለድ ሹገር ሌቭልን ይጨምራሉ ከዛ አንጻር ነው ማለት ነው። በተለይ ፋይበር የበዛባቸው ምግቦች ላይክ ሪችድ ዊዝ ፋይበር ፕሮቲን በጣም የበዛባቸው እና ፋት የበዛባቸው ምግቦች በጣም ሪከመንድድ ናቸው። ምክንያቱም ግላይሴሚክ ኢንዴክሳቸው በጣም ዝቅተኛ ስለሆነ ዝቅተኛ ከሆነ ደግሞ የብለድ ሹገር ሌቭሉን በስሎውሊ ወይም ደግሞ በዝግታ ስለሆነ የሚጨምሩት they will be very important to control diabetes mellitus. So the glycemic response to ingested food depends on basically in different factors. So higher glycemic index ምንለው greater than or equal to 70 ነው ማለት ነው causes rapid spikes. That's why when low GI ፉድ ወይም ደግሞ ግላይሴሚክ ኢንዴክሳቸው ከ55 እና ከዛ በታች የሆነ ደግሞ ሎው ግላይሴሚክ ኢንዴክስ ተብለው ካታጎራይዝ ይደረጋሉ። ፕሮቫይድስ ዋት ስሎው ግራጁዋሊ ሬዝ ኢን ብለድ ሹገር ሌቭልስ ሶ the reference point is pure glucose that is ወይም ደግሞ ዋይት ብሬድ የምንለው or pure glucose ነው with AGI or glycemic index value of 100 ነው ማለት ነው። So what are the factors that affect glycemic index of a food? Glycemic index of a food is not fixed, right? It's not fixed for all. It is what influenced by several factors like processing ሊሆን ይችላል። ምግቡን ፕሮሰስ እናደርገው that is why highly processed የሚሆኑ ምግቦች ምን ይኖራቸዋል ማለት ነው usually higher glycemic index ይኖራቸዋል ማለት ነው relative to that unprocessed food ማለት ነው። ያዘሯን ኩኪንግ ነው ወይም ደግሞ ምግብ አሰራራችን በተለይ ደግሞ በጣም ኩክ አረግ ነው በጣም እንግዲህ ካበስተል ነው ምን ይሆናል ማለት ነው ኒውትሪየንቱም ይጠፋል። በዛ ላይ ደግሞ ምን ይሆናል ማለት ኢዚሊ ዳይጀስቴብል ነው በቀላሉ በሰውነታችን በሴላችን ውስጥ የመፈጨት እድሉ ከፍተኛ ነው። ኦቨር ኩኪንግ ኦር ማሽንግ ፉድስ ላይክ ፖታቶስ ፕሮቲንስ ኢንክሪዝ ዜር ግላይሰሚክ ኢንዴክስስ። ራይፐንስ ደግሞ የምንለው ሪፔር ፍሩትን እንግዲህ ስናወርድ ወይም ደግሞ ራይፕ ስናደርግ የምናደርገው ላይክ ሰች አስ ባናናስ ሃቭ ሃየር ግላይሰሚክ ኢንዴክስ ቫልዩ። ፉድ high in fiber, fast proteins generally have slower GI value, which are very important to slow down or slow rise in blood sugar levels. The next one is what's the benefit of low glycemic index foods? እነዚህ ግላይሴሚክ ኢንዴክሳቸው በጣም ዝቅተኛ የሆነ ለምን ይጠቅማሉ ወይም ደግሞ ምንድነው ፋንክሽናቸው ስንል ዋን ሰስቴን ብለድ ሹገር ሌቭልስ that is why prevent what ሃይፖግላይሲሚያ ሃይፖ ማለት በተለይ ደግሞ ብለድ ሹገር ሌቭላችን ወይም የደም ስኳር መጠናችን ዝቅ ሲል ማለት ነው that is why is causes what rapid fatal ማለት ነው በጣም በፈጣን የሚገል ገዳይ በሽታ ነው ማለት ነው። improve and sustain energy level ኤነርጂ ሌቭሉን ሰስቴን እንዲያደርግ ወይም ደግሞ እንድንቋቋም ያደርጋል ማለት ነው። crucial for managing diabetes በተለይ ደግሞ እነዚህ ስኳር በሽታዎችን ማኔጅ ለማድረግ ቀላል ናቸው ወይም ደግሞ ሰሴፕቴብል ናቸው that is why metabolic health low glycemic index ሜል የምንላቸው በተለይ ደግሞ they are increase the production of satiety inducing hormones ወይም ደግሞ ጠግበን እንቆይ ወይም ደግሞ ምግብ ሳይፈጭ ለተወሰነ ጊዜ እንዲቆይ ያደርጋል ማለት ነው። that is why satiety inducing hormone like the glucagon like peptide 1 hormones are very importantly produced with low glycemic index foods. prevent hunger በተለይ ደግሞ እንዳይርበን ቶሎ እንዳይርበን ያደርጋሉ። subsequently what snacking of junk foods junk foods ወይም ደግሞ ምግብ ይሄ ካሎሪ የማይሰጡ ምግቦች በቀላሉ ወይም ደግሞ በሾርት ፔሪድ ኦፍ ታይም ዳይጀስት ነው እንዳያልቁ ያደርጋል። keep insulin levels low ኢንሱሊን ሌቭሉ ካልጨመረ ደግሞ ምን አይሆንም ማለት ነው ካርቦሃይድሬቱ ወይም ደግሞ እነዚህ ግሉኮስ ሌቭሉ ምን አይሆንም ማለት ነው በቀላሉ እንትን ሊል አይችልም ሊቀንስ አይችልም ማለት ነው። so reduce fat storage as well and protecting one against in lifestyle diseases like diabetes እነዚህ የስኳር በሽታዎች ኮሌስትሮል ሌቭል ማኔጅ ለማድረግ እንዲሁም ሃይ ትራይግሊሰራይድ ሃይ ብለድ ፕሬሸርን ምን ለማድረግ ለመቆጣጠር ያስፈልጋሉ ወይም ደግሞ በጣም ወሳኝ ናቸው ማለት ነው። they are digested and absorbed more slowly than as compared with that of high glycemic index ranges ማለት ነው። እዚህ ጋር እንደምታየው የተለያዩ ምግቦች ተቀምጠዋል ማለት ነው። ግላይሴሚክ ኢንዴክሳቸው እንግዲህ ከ55 በታች ከሆነ ሎው ግላይሴሚክ ኢንዴክስ ይባላል። ሚዲየም የምንላቸው ከ56 እስከ 69 ነው። ሃይ ግላይሴሚክ ኢንዴክስ የምንላቸው 70 እና ከ70 በላይ ከሆኑ ነው ማለት ነው። ሶ ሪፈረንስ ፖይንታችን ቅድም እንዳልኳችሁ ምንድነው ወይም ደግሞ መነሻችን ዋይት ብሬድ ወይም ደግሞ ፒውር ግሉኮስ ነው። ዲ ግላይሴሚክ ኢንዴክስ ቫልዩ ደግሞ 100 ነው ማለት ነው። ሶ the other thing, let's come up to disorders associated with glucose, the carbohydrate digestion or absorption. The first and the most common type of the disorders of carbohydrate digestion and absorption is lactose intolerance. Lactose intolerance is malabsorption or maldigestion of syndrome due to what? Inability of to digest or absorb dietary lactose due to what? The lack of enzymes.
that is lactase enzyme to produce. That is why due to insufficiency or lack of lactase enzyme production in the small intestine ማለት ነው። አንዳጀስትድ የሆነ ላክቶዝ ወይም ደግሞ ላክቶዝ እነዚህ ሚልክ ፕሮዳክቶች እንደ ዮገርት ሊሆን ይችላል ወይም ደግሞ እንደ አይብ እንደ ቺዝ ምናምን እንደ ዮገርት እንደ እርጎ አይነት ነገሮች ስንጠቀም ላይፈጭ ይችላል በሰውነታችን አይፈጭም እና መጨረሻ ላይ ምንድነው ሊያመጡ የሚችሉት they are undigested lactose pass into the large intestine ወደ ትልቁ አንጀት ይገባሉ ከዛ በኋላ the bacteria can convert this lactose into toxic products that will cause what abdominal cramping and diarrhea ተቅማጥ የሚያመጣው በጣም ወሳኞች እነዚህ ላክቶዝ ኢንቶሌራንስ እንደ ተቅማጥ እንደ cramping so the patient or the individual will with lactose intolerance shows what abdominal cramping abdominal bloating flatulence plus that of diarrhea nausea vomiting and so forth are the signs and symptoms associated with lactose intolerance individuals so how it will be ኦኬ እዚህ ጋር እንደምታዩ ኖርማል ላክቶዝ አሲሚሌሽን ኦር ሜታቦሊዝም ስናይ ላክቶዝ ምን መሆን አለበት በላክቴዝ ኢንዛይም አማካኝነት ወደ ግሉኮዝ እና ወደ ጋላክቶዝ ስፕሊት ያደርጋል then it will be transported to the liver but if it is lactose intolerance ከሆነ lactase enzyme does not what break down with lactase enzyme ስለዚህ undigested lactose directly ምን ያደርጋል transported to the large intestine and then it will be mixed with bacteria and becomes toxic then it can be transported to the liver finally to the lung and excreted as what intestinal gas so how it will be managed and treated reduce what eliminate dairy products እነዚህ የወተት ተዋጽኦችን በተለይ መቀነስ ነው በቃ እንደ ማኔጅመንት ምን ወስደው using what fermented dairy products ወይም ደግሞ fermented የሆኑ የወተት ተዋጽኦችን እንደ ዮገርት ላክቴዝ ትሪትድ የሆነ ሚልክ መጠቀም መቻል አለብን ማለት ነው ወይም ደግሞ ሚልክ ሰብስቲቲዩት እንደ ካልሲየም ቫይታሚን ዲ እና ፕሮቲኖችን መጠቀም ይኖርብናል ማለት using lactose free products ላክቶዝ የሌላቸው ምግቦችን እንድንከለከልም ሊያደርግ ይችላል or taking lactase enzyme supplement እንወስዳለን ማለት ነው so at the end of the day what is the fate of absorbed sugars once the sugar is transported to the circulation once the digestion has been completed the sugars are transported to the circulation to the bloodstream so what is the fate of the sugar ሹገሩ ትራንስፖርት ከሆነ በኋላ ሞኖሳካራይዶች ወደ ሰርኩሌሽን ከገቡ በኋላ ምንድነው ጣፈንታቸው የሚለው ነው after absorption liver takes up the three sugars glucose galactose and fructose እነዚህ ምን ያደርጋል ሰርኩሌሽን ላይ ወይም ደግሞ ብለድ ስትሪም ላይ ካገኛቸው ምን ያደርጋቸዋል ይወስዳቸዋል ማለት ነው liver is a metabolic organ ምን ተብሎ ይጠራል ሜታቦሊክ ኦርጋን ነው ስለዚህ ምን ያደርጋል it is highly rich with isoenzyme it isomerize what galactose fructose to what glucose ሶስቱን ሹገሮች ከወሰደ በኋላ ጋላክቶዝ እና ፍሩክቶዝን ወደ ምን ወደ ግሉኮዝ አይዞመራይዝ ያደርጋቸዋል ማለት ነው therefore we have only glucose at the end of absorption ማለት ነው ወይም ደግሞ taking by the liver ከወሰደ በኋላ ጋላክቶዝ እና ፍሩክቶዝን ወደ ግሉኮዝ ይቀይራል ግሉኮዝ አዚት ይዛል ስለዚህ ሊቨር ላይ ምንድነው የሚቀረን ማለት ነው ግሉኮዝ ብቻ ነው that is why we call glucose is blood sugar ብለን እንጠራዋለን so what is the fate of this liver glucose ከዛ በኋላ ጣፈንታው ወይም ደግሞ ወዴት ነው የሚሄደው ነው one catabolism process ሊመርጥ ይችላል or undergo catabolism oxidation or breakdown ማለት through glycolysis Krebs cycles electron transport chain for the sake of what productions of energy for the cells if the cells are what starved with energy or the cells have deficit of energy ሴሉ ዝቅተኛ የሆነ ኤነርጂ ካለው በእነዚህ ፓዞች ይገባና ኤነርጂ ፕሮዲዩስ ማድረግ ይችላል ወይም ደግሞ ካታቦሊዝም ፕሮሰስ ይገባና ኤነርጂ ፕሮዲዩስ ያደርጋል the other it undergo what pentose phosphate pathway to produce what ribose 5 phosphate plus that of NADPH production so ribose 5 phosphate for nucleotide synthesis NADPH for fatty acid biosynthesis ያገለግላሉ ማለት ነው the other one the glucose can undergo what uronic acid pathway to produce what glucuronic acid plus that of ascorbic acid and the other option is if there is surplus amount of energy in the cell or if the cell is rich with energy and the glucose will be stored in the form of what glycogen through glycogenesis ስለዚህ ይሄ ግሉኮስ ምን ያደርጋል glycogenesis pathway ወይም ደግሞ glycogen biosynthesis pathway ይገባና ወደ glycogen ተቀይሮ ምን ይሆናል stored ያደርጋል what it will be reserved in the liver and skeletal muscle ማለት ነው the other one if it is what beyond glycogen storage ከግላይኮጅንም ስቶሬጅ በላይ ከሆነ የግሉኮዝ ወደ ምን ይቀየራል ወደ ፋት ይቀየራል it will be what undergo lipogenesis for synthesis of triacyl glycerol fat
in the adipose tissue. It will be stored in the adipose tissue ማለት ነው። ወደዛ ይገባል ማለት ነው። ስለዚህ ግሉኮዙ ወይም ደግሞ ለሴሉ ኢነርጂ ካለው ምንም አይነት ግሉኮዝ ኦክሲዳይዝ ማድረግ የማይፈልግ ከሆነ ወደ ምን ይቀየራል? አንድ ወደ ግላይኮጅን ዲስ ፖሊመርስ ኦፍ ግሉኮዝ ነው ሊቨር ላይ እና ስክለታል መስል ላይ ስቶር ይሆናል ወይም ደግሞ ሪዘርቭድ ይደረጋል። the ቲንግ ከዚህም በላይ ከግላይኮጅን ስቶሬጅን በላይ ከሆነ ያለው ግሉኮሳችን ወደ የት ወደ ፋት ይቀየርና በትራይሳይድ ግላይሴሮል መልክ አዲፖስ ቲሹ ላይ ስቶር ይደረጋል ማለት ነው። So this is all about carbohydrate digestion and absorption. So in the next we'll try to see the major metabolic pathways of carbohydrate metabolism, particularly glycolysis, the pentose phosphate pathway, glucuronic acid pathway, and that of the glycogen metabolism. ስለዚህ በሚቀጥለው እንግዲህ እነዚህ ሜታቦሊክ ፓዝዎች እናያለን። ለዛሬ እንግዲህ እዚህ ይበቃና ማለት ነው። ስለነበረ ቆይታ ከልብ እያመሰገንኩ አሁንም ላስታውሳችሁ ይህንን ቻናል ግን ሰብስክራይብ ካላደረጋችሁ ሰብስክራይብ በማድረግ ቤተሰብ ይሁኑ። የምንለቃቸው ቪዲዮዎች እጅግ ጠቃሚ ስለሆኑ ከነሱ እንግዲህ እንዳትርቁ ሰብስክራይብ በማድረግ ቤተሰብ ሁኑ ማለት ነው። የምንለቃቸው ቪዲዮዎች ደግሞ ቶሎ እንዲደርሷችሁ የደወል ምልክቷን መጫናችሁን አትዘንጉ። በያላችሁበት መልካሙን ሁሉ ተመኘው። ባይ ባይ።